Helo, Lowry sydd yma eto fi yn y ddant Rhyng-Gol I siarad I students am y gosb prifysgol a falle roi tyma bach o gymorth love life I nhw. Bant ni, let's go! Spill the beans. Helo, so beth yw enw ti? Celt y sgwl Mr Schofield. Pa prifysgol chi'n mynd I? Aberystwyth. Liverpool, John Moores. Gum. Abertawe! Chi'n ffansio unrhyw un fan hyn heno? Dwi'n gweld no? Na, fi'n iawn fel I fi, diolch yn fawr iawn. Mae bywyd efo si at y amser. Beth yw'r gosb prifysgol ta? Mae pawb yn shelffo pawb. A ti'n sango? Oh my god, no. Oh my god, Bach o Tinder dates, na. Arwyn. Wel sef ma'n costa. Blasu fel hangover. Maen nhw'n gael o'n i'n South-East, o'n i o West Wales. Beth yw'n bod y South-East? Llanbed. So dwi o'r canolbarth, mae'n bach yn lledd yn y canolbarth. So at sy'n gweud I medium sex, the medium sex. Fy mam fi o'n John ar Facebook. Pa prifysgol chi'n credu yw'r fittest? Oh, Caerdydd, without a doubt. Caerdydd! Aberystwyth. Dio ddim yn Aberystwyth, Liverpool, John Moores. So ma, ti'n beth, mae talent yn pob brifysgol o fewn, ti'n bod. You've got your ups and downs. Caergrawnt. Bangor, dio. Mae Bangor mor ffit. Hold on, dwi'n John. Mae Bangor mor ffit. A mylet allan. Ond ha. Wel, sori, edrychwch ar y lleill. Sim cymhariaeth o doses. Mae Caerdydd ar ryw lefel arall. Mae pawb yn hanging ma. Pawb yn ffit, sori. Ti'n meddwl? Pa prifysgol yw fwyaf kinky chi'n meddwl? Kinky, Aber. Achos fe? No comment. Na, di hwnna ddim, na. Liverpool, John Moores. Bangor. Nhw'n neud llygad. Pa fath o llygad maen nhw'n neud? Just fel... Ffermwyr neu tawni? Farmer. Farmers probs. Wyt ti rili isio bod yn byw ar ffarm lle ti an trafeilio I 7 yn y bore? Mae crunchy nut yn orgasmic. Ffermwyr yw asgwr yn cefn y gymuned. Yr ECFI! Pa cwrs sy'n mwyaf fit? Business reolaeth. Sports massage a pethau. Sports massage! Law neu politics. Maen nhw'n engaged efo beth sy'n mynd ymlaen. Pa cwrs chi'n credu yw'r fwyaf icky? Hanes. Psycholeg. Amaethyddiaeth. A sydd eisiau ysgol gynradd, maen nhw'n basic. Ticoleg. Pawb yn eithdo. Pan ti'n gaffau efo nhw, maen nhw'n trio roi psychoanalysis I chdi'n deud, dyma pam ti'n ffrio. Full science, ew! Full science, ew! Beth gwyddonol, cos maen nhw'n really job mewn pob ardal, heblaw am gwyddoniaeth. Pa prifysgol sydd gyda mwyafrif o fuckboys ti'n credu? Do, Bangor, 100%. Bangor. Credu mae consensus rhwng prifysgolion Cymraeg Cymru. To Bangor y prifysgol gweitha fe. Ti'n siŵr o hwn? Pant y cant I bosog o'n I bai. Di'n fuckboy na. Well, like... Oh, shut Faint o sexual partners mae pobl o prifysgol yn cael on average? Oh, man, all the time. Na rif fi. Cwestiwn da. Lle rhyw 7? 4. 2. Students, on average, 20. Ma 50. 50? Mae'n Maen nhw'n percent. Sut fuck wyt ti'n cael percentage? Ugen? What the fuck? Na, Pwy wyt ti? Sorry, fi di arfer. 20? 6 a hanner. Hanner? O, mae ti'n cael on. Just... 9. Serious? 9. Naw! 9. Sori, dwi di gweld y pobl sy'n rwmio gwmpas prifysgolion Cymru, There's no chance maen nhw'n gael 9, On average, well. 9? Okay. Be ti'n meddwl? Wel, bach yn isel, dwi e? Bach yn frigid yn dweud mo. Ydych chi'n credu gall perthynas groesi prifysgol? Na, not at all. Dwi wedi gweld gormod. 110%. Ai! Could you enough? Long distance doesn't always work. No, ni just deud, di pobl 30 ddim yn really aros mewn relationships. Di ddim yn really, Beth sy'n mor y dda am Rhyng-Gol? Y berthynas ryngolegol. Honestly, it's not. As in, like, mae'n amazing bod, like, pawb yn gallu dod at gilydd I, like, dathlu'r diwylliant Gymraeg a, like, dangos bod angen digwyddiadau fel un I hybu'r iaith Gymraeg a'r diwylliant Gymraeg. Hwna'n gweris. Chwarae teg. Mae'n clas. So, Caerdydd, fuckboys,
Abertawe, kinky, Bangor, up for anything. Ar ôl hynna, fi angen drink.